amasengesho arashobora kumanura inkomezi akazimanura akazishira muri wewe. Amasengesho aramanura uburinzi impande zose, ugakikuzwa impande zose, hamwe umwansi akurondera akakubura. Haleluya. Amasengesho niyo abikora. Hari igihe abantu baba bakuru bati ndapfuye ndagowe, akaja mu mangetengete ngo arondere kurindwa. Oya, ni ku Mana turindwa. Ugire autorite no muri ako kazi wahawe bisaba gusenga, kuko urashobora kuba umukuru ugasanga ntiwubahwa naburongoye. Autorite niyituma wubahwa. Kugira ironke senga Imana, injira mu masengesho, usenga ugiye ku kazi, usenga uri mu kazi, usenga utashe, usengera abakozi ukoresha, usengera abantu bose bazogaruka babone ngo uyu muntu ntasanzwe, bakubahe. Yesu yarabizi neza, niwe muntu yarazi neza yuko gusenga biduha inkomezi, biduha ububasha, kandi biduha kurindwa. Burya Yesu urazi ko bamurondeye, burya igihe bamufata bakamwica isaha niyo yari igeze. Nawe urazi ko imbere bagumye bamurondera akabacamwo agaca yirenganira. Ivyo yabihabwa niki? Nuko yarabizi neza yama mu masengesho. Luka 6:12 havuga ngo muri iyo misa avayo aja ku musozi gusenga, akesha ijoro ryose asenga. Yesu yarashobora kumara ijoro ryose ariko arasenga Imana. None ga nshuti yanje, Yesu ko yasenga yari Imana, wewe nanje twambaye umubiri, ni gute tutosenga hanyuma tukaba abantu bazima nyene bagenda ari bazima? Nivyo kunda ko tuba abantu bazima bovamwe ikintu kizima tudasenga. Yesu yarasenga, yarazi ko kurindwa kuri mu Mana, na autorite azocaza avuye ku musozi akaplika abadayimoni bagahunga. Yarazi yuko iva mu Mana, nico gituma yararasenga. Yesu ashimwe. Yaranadusengeye nk'umuherezi mukuru ahoraho kukazi ubushobozi bw'amasengesho. Usomye muri Yohana 17:16 bene umurongo wa 20 wa 16 turavuga ngo singusaba ngo bakure mw'isi, ariko ubarinde wa mubi. Yaradusengeye kugira ngo tuzigamwe, yaradusengeye kugira ngo turindwe. Imana niyiturinda. Ibaze Yesu yarazi ko isi adusizemwo ari mbi, isi iteye ubwoba, isi irimwo wa mubi, irimwo ababi. Aradusengera ngo Mana sindagusabye ngo bakure mw'isi, ariko wewe ubarinde wa mubi, ubakingire wa mubi. Haleluya. Rema Yesu yaragusengeye.